Sengkai untuk pictures. No kam ta mati mer tu kini phal pai mara. Ini awan bangai, awan bati. Kayak topi ruksa. Kayak aman boleh. Cana. Kayak aman boleh. Aman boleh cana. Angkai jotono phal mami kya ba hairo. Angkai Christmas concert nong no jago nong area Puila angin no ba hairo matong. Ekdom bokha ba ekdom. Khali rok te sakhanya. Dah hamai. Sila no kaje kok suna musungo tidin nong ne o jago Christmas concert food festival angin no ba hairo matong kanong khawa. Mereka hambai Puila no cing takungo. Taklai no cing ese saltang ba area. Puila Christmas concert kaham festival khlaimani. Amo amsukai tongthoka sawi sabaya. Mo mosaka asno miani sini mosalai ceng. Dino parisakai maicalai mosalai mani. Parisa maica jak phana aba aske mosalayo phana aske bangkha. Mosamang ceng tago mosalai kolom bajak. Ya ba ajing kija kam khaimani bagai ceng ri rok masung lai gang ese personal ke belekna tongthoka. Yang cini tebo cini mosakrang rok cini kok biweb ni cin bukuk song tongo borok bahai rumah tongo desa to jeng lainai jeng kisa mo hakai khali rok jeng tebo kotor ke kajan nuwa tulai tongo taklai to jeng noida mondoli cini jeng noida mo thayang ni satang we ni noida charge khlaima ba jeng dugan rok thani yakai mani faltani bo jeng mani rok logi mani ya cini nokor belekena phaimani bagai jeng ekdom mane jotono satisfy khlaimali ya mani rogi mani ya ya ba jeng watu tongo next year ro jeng whole joto area rok no mane invite khlainai jeng kobang ma mani phaljangnai dugan rok ma haike jeng tebo kok ma khlaya koi haine ba jeng tebo kotor ke khlainai ni khao jong ketal nugya ko ma haito jeng grei phiaba jenga mani rok no jeng nogo sunam jaya actually jeng jeta nogo jeng normally sai tongma mani rok kai to jeng saima nong godok mos deng rok wak bahan rok tok bahan rok songsao phiaba ro specially manthoka hangkai chini halangjak tok halangjak, wak halangjak, angkai a halangjak, a pengjak, tok pengjak, angkai amno kari busung a igjak rok mangkha ro, angkai wahan wak buthui rok aborok manthoka, angkai aborok sung normally nogo samong maya ba amo hairok manmani bagai jeng berekna tongthoka tei abo simiya cindra awan ni kwbangma item nukha jeng sapsakha awan bati, awan bangai, awan sokrang timos deng aborok mathok mani bagai belekeno sapsakha top tong Puila no naitok nai SJ production ni joto lokurok no Puila no Christmas amno karei sini spring bisi ketal di sini New Year 2020 ni joto no kaksang ma hambai ti chiba ya pharo Puila no gai ang sanan mo sungma hangkai mo haise jeng sini traditional food aborok no jeng pokna ni kokya aborok jeng truk pogui thango yakeba jeng abono sayate mase rong thango sini generation ni tolarok ni borok kai ta abo mase rok phanungui thangmano aboni bagai jeng amai food festival khlai tong hangkai jeng nogo mase phano jeng amai food festival logo phagi hangkai o mani rok nugo masa o siwo aboni bagai jeng amai keno sini je agini culture no jeng mothak yai jeng amai continue jeng program khlai jeng festival khlai mang hangkai sini agini je sini chamor no jeng chai mano amono sini lukur no kesana mo sungo jate sini je agini sini chamor no pogya oi khe jeng salai thang manani amona ni kesar no Hambe bele.